29 sampai 31 derajat, rata-rata 30 derajat. Jadi kalau misalnya suhunya tinggi, burung akan cepat murah. Dan apabila sebaliknya, apabila dia suhunya rendah, burung akan susah untuk bertelur, untuk ini karena suasana tidak pas. Oke Master, yang ini kita spill atap yang bertanya-tanya di ini di inbox ini, ada di inbox ini, Bang, atapnya sebaiknya pakai apa? Kalau kita pakai alkan karena bisa meredam panas. Nah, sekali lagi untuk yang baru mau belajar atau yang sudah tapi belum berhasil, langsung ditanya-tanya di inbox, kita spill, kita jawab lewat video ini.